ubu ndashima Imana data rugira byose yarangiriye neza yaranyiyeretse ndayibona mu muryango baravuga yuko nabana navyaye ko je navyaye abakobwa benshi baravuga yuko nabo bana nabahumanije ko ndi muruzi ngo atamwana numwe azopfa yarubatse ariko ndashimira Imana data rugira byose ubukuze wese batera batwara undakuze batera bajana yego ndashimira Imana cyane yo yagira bikora no hano rero n'umuntu wese atarizera Imana nukuri yuko yo kwakira uwo mwami. Bakunzi b'ijambo ry'Agakiza TV turabaramukije amahoro y'Imana ni kwa kundi nyene murabizi yuko tubaryohererwa natwe kandi namwe mukabitugarageza ko ibiganiro byacu bibashika kunyota. Subscribe ku muntu ryo baryo rya mbere agende ino channel yacu ijambo ry'Agakiza TV kugira ngo ibiganiro byacu bikomeze kumushikira bitagoranye. Twizere ko muguwe neza. Amakuru no munsi tubafitiye umutumire turi kumwe twagomba ubwiwe tumubaze neza na neza aho duhagaze kuko twe twumva akayaga karyoshe twumva ibintu bimeze neza reka tumubaze mutumire kazi. Yego murakoze. Ukazina babita gute? Kazina abavyeyi banyise nitwa Nshimirimana Felicite. Nshimirimana Felicite mukora uduki mu buzima bwa misi yose? Ubuzima bwa misi yose nsanzwe ndi murimyi. Mutubwire neza turabona turi duhagaze n'ahantu hari gitara namwe musanzwe murabarimye aha hantu turi bahita gute? Yego ni muri commune Gitega ni mu ntara ya Gitega commune Giheta mutumba Kiremera. Murasenga? Yego turasenga by'ukuri kuko twarabonye Imana cyane twaraboneye Imana kuko nta mahoro twari dufise twagendana intonto n'agahinda twagendana umubabaro tukabona isi ya twagiye ariko tumaze kwakira Yesu tukakira agakiza by'ukuri narabonye Imana ubu ngenda mfise amahoro mu mutima maze gushika ngaha by'ukuri narabonye nti Imana iriho kuko nararosa amahoro haba mu rugo ndaronka amahoro mu babanye ndaronka amahoro Imana irazirampindurira izina by'ukuri ubu nanje n'ukuri ngenda nemye mu bandi. Musengera mu ishengero ryitwa gute? Yego dusengera mu ishengero ryitwa Plein Evangile ahantu bita mu Gishora. Mudutangurize n'amasengesho rero kugira ngo namwe twumve mu vy'Imana yabakoreye ukuntu Imana igenda igira neza. Uhoraho data wa twese turagushimiye ubugira kandi Imana kuko udasiba kutugirira neza tubanje kugushimira ko ntwatuzigamye uhereye mu gitondo Mana wabanye natwe adukoreye ibidasanzwe twabonye kugira neza kwawe nyakubahwa no habwa icyubahiro none Mana turakoretse Mana iki gikorwa twajemo turagomba ngo bane naco nyakubahwa turagomba ngo tugirire neza mwami umwanya wose tuza kumara hano hantu turagomba ngo uze kwigaragaza mu ntara tuza gushinga mwami zize kubicitegerezo hari beshi Mana baza kuzumva zize zibabera ikimazi nkuko natwe Mana twagiye twumva tuvoma kuri bene data bagiye bashinga intahe kugira natwe ntahe zacu mwami zize zigira ikimazi ku muntu wese azazumva kugira ngo umuntu wese aza kwakire umubere umwami n'umukiza kuko natwe twakwizeye ukaduha amahoro mu mitima yacu. Urakoze turagushimiye kumanya wose ugiye kutubana nacu uratugirira neza muri byose izina ryawe rishiko hejuru mu izina ryawe ryera Yesu Kristo amen. Mwatubwiye yuko hari ico Imana yabakoreye kandi mudashobora kwirengagiza mu mitima yanyu ni nk'intahe ku buzima bwanyu twagomba kugira ngo mushobore kutubwira ido nido. Yego murakoze. Jewe hari itariki 16 z'ukwezi kw'icumi mu 2008 uwo mwana wa muramwanje afatwa n'ivyo bintu biramufata kweri ivyo bintu kwamufata umengo n'umusazi hama barahamagara abantu basengera mu ishengero rya Katolika baraza baramusengera maze kubona bashitse ko nanje sinarinzi kuntu bimeze ndagenda mu bandi nyene ngo ngiye gusenga kuko sinari bwakizwe maze kugenda bamaze gutangura gusenga bica bitangura kudonda hariho uwundi muntu twakundana tangura kuvuga yuko uwo muntu ngo ari ivyiwe ngo kandi naje ngo tubisangiye bamaze kubivuga uko numva gahinda mu mutima ndiyumvira ivyo bintu intanduruko yavyo ndavyiyumvira ndaburiyonja niyomva ariko haciye imisi wa muntu bibandanya biguma bimufata kwa kundi nyene bakaza baraza ngo bimukuremo je nkiyumvira ivyo bintu ingene no bimukuramwo nanje sinzi n'ikintu na kimwe navuga nti Mana wewe igikorwa ni icawe hanyuma bibandanya bimufata kwa kundi nyene gushikaragira n'igihe umwaka uritumura hera turaburagizwa kweri turabura amahoro
nanje nari nose abana babiri haragera igihe jewe mbona yuko isi yandambiye ndiyumvira ingene je nofuma niyahura ivyo byose birananira ndiyumvira ingene noja mu ruzi ndumva yuko umushinga ntaha wanje nawe ndamusigaranye ingorane zidasanzwe maze kumusigarana abana babiri ndumva yuko cyo bari kibazo ndamusigaranye ariko Imana irangendera by'ukuri irambwira iti none ni wiyahura ubundi huzobwiye he uzoherera he ivyo ndabibamwo sinzi ukuntu haje umukozi w'Imana araza kunsengera amaze kuza kunsengera arambwira ubutumwa bwiza by'ukuri aho rero twari twamaze kuburagizwa inzu basambuye twamaze kugenda turapanga mu gisagara tumaze gupanga mu gisagara turabaho mu buzima bugoye nyene Imana irandungikira abakozi b'Imana baraza basenga nyene mw'ishengero rya Pleine Evangile ahantu bitinya Bututsi bamaze kuza inkuru y'umwana isubira inyuma sinzi umuntu yari yaraje arampa igitabo isezerano rishasha hanyuma urumva sinari byizere by'ukuri narasenga bijya bya Mwaramutse Mariya ariko sinabona ko Imana inyishura emwe narasenga by'ukuri haragera igihe cyatanangendera ndaheba no kuja gusenga kuko umuntu wese yabivuga umuntu wese nabona nari namaze kubona je muri jewe kumengo namaze kumwanka by'ukuri haragera igihe rero no gusenga no kuja gusenga muri Gatolika ndabiheba nguma ngaho kuko imanza zari zamaze kuza muri jewe kavuga nti nabasenga banatasha bandushije banabandanya banyagiriza uburozi bakanyagiriza iki ariko Imana by'ukuri ndavuga nti iracamfise ku mugambi haragera n'igihe nkagenda mu nzu nkamana amasaha 2 mpagaze ntinyagaza ntijewe ngo maniho ico kintu buje bavuga ndabiko no kumana kibona naho kiriko kiratembera no mu nzu azopfume bakinyagiriza jewe nakibonyeho ariko ivyo bintu nubwo nagenda kubiragwa kuko sinabwo atahure ko ari muhemu biziyerera nta kintu na kimwe nashobora kubona jewe ubwanje nagira nti n'ikintu gishobora kugenda kujya kwimbeba ashobora kuza kukibona ariko Imana by'ukuri naravuze ntiramfise ku mugambi tumaze kubaho mu gisagara abo bakozi b'Imana baraza baransengera hariho umwana wanje yari yamaze gutangura kuzaragenda arasengayo abana bose ndabarungika kuja gusenga ariko je kugira ngo numve yuko umengo noheba idini rya Katolika ngo ngende gusenga ntivyanyoroheye ariko nkumva yuko umengo ndabinezerere kuko abantu babakizwa by'ukuri narumva ko aribo babaye hafi yanje nibo bandemesha nibo bansengera ariko idini riracatuboshe kanini nkumva yuko umengo idini rya Katolika sinorivamwe ngo ngende gusenga aba bakozi b'Imana bakaza aho umunsi bambwiye ko baza nkabinyegeza kumbe simenye ko niko ndahunga Imana hanyuma haragera igihe hageze igihe turagaruka no muhira tugarutse no muhira baratujana mbere n'ahantu ku bapfumu hari abapfumu bari bagiye kurondera ahantu bita hiyo hakurya Mugera turaja baranjana bamaze kunjana turirirwa aho hantu ubwatsi bari bagurishije ngo bagomba bagende kurondera umupfumu ngo yoza gukuraba ivyo bintu bamaze kubugurisha amafaranga nibo bayagumije nta ifaranga rimwe bigeze bampa ku bapfumu wajana wo nande ninde yakujana ababanyi bose bari bahindukiye bose umbe inshuti zose nta mugenzi nari nkifise nta muntu numwe nogira ngo yarakira umugenzi inshuti zirampinduka abagenzi barampinduka cengira ngo umuntu nayisigaranye yari umugabo wanje n'umuryango wanje wenyene ariko ndashimira Imana cyane umugabo wanje kuko niyigeza mvako baraza bakavuga ati uwo mugore wawe w'umurozi mwirukana uzoza n'uwundi ariko nawe kuburyo kuko yabibona ukuntu yaragerageza uburyo bwose bw'ingene yo birondera ivyo bintu byari byarase kuko bifashe byaca bivuga ngo ndabigaburira mu isahani iri munsi y'igitanda aha byumvise munsi y'igitanda agaca agenda hamwe munsi y'igitanda akarondera iyo sahani akayibura bikagenda bikavuga ngo ahejeje kutubagira imbeba twebwe nta n'imbeba twari dutunze mu nzu ivyo akabitahura akabibona hanyuma bamaze kunjana kuwo mupfumu turagenda turirirwayo bituma mvuga nti narabonye Imana by'ukuri tumaze kwirirwayo mupfumu siho yari ngo yari yagiye kuburana amaze kuza ku mugoroba hose ico gihugu bari abantu 200 nabangahe baherekeje jewe n'abandi babiri bamperekeje ico gihe bakujana ku mupfumu wari usanzwe usenga oya sinari bwaje gusenga kuri sinari bwizera Imana ariko ikintu nari nishimikije uwo muntu yari yarampaye ko gasezerano hari akantu Imana yaciye mu murongo mu izaburi ya 50 ku murongo wa 15 igivugo ngo uzunyambaze ku munsi wa magorwa nza kukiza na umpeshi cyubahiro urumva uko naniwe uko ndemerewe nacange nkasoma uwo murongo hanyuma amaze konjana hano umupfumu amaze kuza urumva abo bantu 100 nije nabarisha muri bwa bwatsi bagurishije
amaze kuza ku mugoroba ngo nterura ikaze y'ibiyeri baraterura baramuha. Kumbe rero hariho abasoda bamaze kutubona baguma baducunga iyo tuja. Tumaze kugenda muri iryo joro, tumaze kugenda ubupfumu nyene araheza araraba ivyiwe arababwira ati yamara uyu muntu ibi bintu n'umuntu aguma yimwiyogerako ibintu nta kintu na kimwe afise mu nziwe nta ruhana rumwe abiziko. Abo bantu rero bamperekeje baranka kuvyemera. Tuvuye hasi ubwo nyene tuza tubona abasoda barashitse aho hari mu masambiri yo mwijoro. Abasoda ku muryango ubwo nyene baca bakubita ku rugi ngo mwese nimwicare. Sha turicara urumva ndi umuntu umwe mu bantu 20 sambiri yo mwijoro. Hama bati ngaha mwaje kurondera iki? Baratangura baravuga ngo twazanye ngo uyu muntu w'umurozi ngo yatumaze ngo ibiki. Abo basoda barababwira ati mwese nimupfukame ngaho. Ngo umuntu w'umurozi ngo amenyekana gute? Bamaze gupfukama aho nyene barabaka amakaranga muntu baca barabaza none uwo murozi nuwuwe? Barabereka jewe nyene ati cyo kwerekana ko ari umurozi cyo bari giki? Barabura ico bari buvuge aca bavuga ngo ahubwo ngo gumatirisha amahembe ngo amahembe yatumaze. Hama ati ubu nyene mwese nimuze. Baca batujana ahantu hari position yabo ituma mvuga nti Imana narayibonye ivy'ukuri je Imana yari kumwe nanje. Bamaze kutujana hari position je baca baranjana n'abandi babiri bamperekeje baratujana ahantu mu nzu baraduha imatera baratugaburira ivyo dufungura baca baraduha ivyo twifuka turaryama. Abo bandi 20 bose baraza ahantu mu rugo hanze. Bukeye baca telefona musitani w'ahantu biti bugendana ati cubanzanira ubunyene kuko bavuga bati aha mwari ndiri yiri joro kugira ngo mumufate mumukate mumute mu ruzi hama bizokwitwa ko atacabaye. Musitani acavuga ati banzanire. Hama duca turagenda je baca bandonderera umuntu anshira kwikinga ati cumujana. Abaranjana je baranshika nayo. Abo bantu nabo baca baraza n'amaguru. Bamaze kuzana amaguru baradusangayo jewe barandisha urumva bantwaye barangaburira barandisha baca banyereka ahantu mba ndaruhukira. Tumaze gushikayo duca dusanga musitanteri yagiye. Acabwira secretary iti cubabwira bandindira. Haciye kanya musitanteri acaraza avuga ati ubu nyene jewe sinje hari ahantu bahejeje kwicana ahubwo we bacira urwo rubanza. Jewe narabonye Imana by'ukuri aho ndi hose Imana twagendana nayo by'ukuri nabo bantu yaciye impabanja bari abantu bizera Imana bari abantu babakizwa je sinari ndabaza ariko bonyene baraciye bavuga ati twe turazi ibintu by'isi ngene vyama vyabaye uruhamo rw'ababanyirwa amatwara ubonye ibintu nk'ivyo birakunda kuba impemu zirera zirakunda kuba zikaza ziyitirira umuntu. Hanyuma tubwiye barandisha secretary aravuga aracara hamagara abantu duca turagenda. Tumaze kugenda ati ibi bintu byagenze gute? Baramudondagurira ngene ngo ndabarisha ayo mahembe. Bimaze kubuko secretary aratora inkoni abo twari kumwe arabakubita bose bari ngaho nyene muri iyo nzu. Naho nje acarafata ati aca yandika urwandiko arungika ku ikomine mu Giheta. Wemeza yuko ngo nugo kunkingira ati aba bantu bagiriza ubwicanyi umuntu tugomba tumukingire by'ukuri ati kuko abantu benshi bama bapfa bazira ubusa. Baca bararungika mu Giheta barurungitse mu Giheta je Imana yabanye nanje baca bamfatira imoto bamfatiye imoto ikiranza naho ni ku mugoroba saa 11:30 bamfatira imoto nyene umusekreteri acaramfatira imoto nshikara no muhira aho rero muhira umushinga ntayo wanje yari yamaze guhebura ati umugore wanje baramukase bamutaye mu ruzi. Abo bana babiri nose ntibari bwakwize n'imyaka 2 baramuwe n'ubwo gwimo gwayo mahembe. Nukuri jewe ndashima Imana cyane kuko narayibonye by'ukuri yabanye nanje yangiriye neza ariko ubu rero ndatahura nahabuye ntahura yuko Imana yari kimfise ku mugambi. Imana yari kimfise ku mugambi kuko ngira yaraboneye ko hari byinshi jewe no ntaratunganya. Ngira yaraboneye ko hari nanje benshi nshoboye kubera umuco. Yarabona ko hari benshi bashoboye kuvoma kuri jewe. Yarabona ko nshoboye kubitara kuri bene data. Niko Imana narayibonye mu bugingo bwanje narayibonye. Umbe si rimwe kandi si kabiri nagiye ndayibona inkora ibidasanzwe. Urumva ko nabivuze mu ntango ngena ndacamagura ndavuga ingene yanyambitse irankura mu ntabwa mugabo yanje yari yantaye aravyara no hanze irankura mu ntabwa umugabo wanje aragaruka
twese turizera Imana. Uwo mugabo wanje nuko afise umukozi w'Imana hano mw'ishengero nyene, ubu n'ukuri arakorera Imana nawe nyene, nanje ndangakorera Imana. Ndashimira n'umuryango wanje wose ubu bakorera Imana by'ukuri. Ndashimira Imana yagendeye mu rugo rwanje, irazira duhindurira izina. Abo bose bahora bavuga ivyo bintu baragaruka bose baradusaba ikigongo, baravuga bati by'ukuri bijya bintu twarabitahuye, twaramaze gutahura by'ukuri yuko bijya bintu wewe nta kintu na kimwe ntarwana ari mwari ubizi ko tenere turagusabye utubabarire. Nanje ndashimira Imana cyane kuko narumva ari neza je yo nguma muri Gatolika, narumva yuko nari guhava nzane nanje ndiri uwo mutima w'ubwicanyi, kuko narumva yuko ata muntu numwe nshoboye guharira, kuko murazi burya ishavu, ishari, inzigo nivyo bizana ubwicanyi kanini. Ariko ndashimira Imana Data rugira byose yabinkuyemwo, ndumva yuko nahariye ubu nta muntu numwe numva yuko je muri je naba nkifitiye inzigo, kuko harageze igihe reka nagiye gusenga jewe nabona yuko n'ubundi aico kimwe ndiko nari kwigumira muhira, kuko hageze no kuja gusangira narumva yuko umengo no cangenda nkamukwega nkamubwira nti burya we naho ugiye gusangira ntitari bikwiye kuza kwakira umukama, kuko umukama si wo kwakirira ahantu habi. Byari bikwiye kugenda witeguye, urumva naca ndibuka bya bintu baguma banyambika jewe bagaburozi baguma banyambika, haca n'ubumengo nogenda kumukwega. Urumva naba nagiye guca imanza gusa, urumva nasubira inyuma ataco narose, nasubira inyuma ntagabanye, nkaca mbona yuko umengo byose mva yuko nofuma nigumira muhira, kuko naba njangwe no guca imanza gusa. Nta muntu numwe muri je nayo numva yuko nokunda abantu bose bari bamaze kuba basi imbere yanje. Ariko ubu ndashimira Imana Data rugira byose yabikoze, iraza muri je wirampa amahoro, ubu mfise amahoro, nagenda n'intuntu n'agahinda, nagenda nakabonge, nagenda aho ndumengo isi yandambiye. Ariko ubu ndashimira Imana Data rugira byose yarangiriye neza, yaranyiyeretse, ndayibona mu muryango. Baravuga yuko nabana navyaye, kuko je navyaye abakobwa benshi, baravuga yuko nabo bana nabahumanije ko ndi murozi ngo atamwana numwe azopfa yarubatse. Ariko ndashimira Imana Data rugira byose, ubukuze wese batera batwara, undi akuze batera bajana. Yego ndashimira Imana cyane yo yagira bikora. No hano rero n'umuntu wese atarizera Imana n'ukuri yuko yo kwakira uwo mwami. Kwa Yesu hari amahoro, kwa Yesu hari byose, ngo ntawamwizeye yamaramaye, kandi ngo ntawamukurikiye yakozwe n'isoni. Umbe ni wamwizera, kuko yaravuze ati ni wamfata isunwa nanje nzogusunura, ni wita ku byaje nanje nzokwita ku byawe. Byukuri je narayibonye byukuri, nico gituma je nuwombwira ati subira inyuma, ahubwo nanje ngiye gusubira inyuma no kubwira ntabwo teri intambwe nawe uteruza imbere, kugira nawe wakira ayo mahoro kwa Yesu, kuko hari byose. Abumvise inaha yanje Imana ibahezagire cyane. Murakoze cyane, turumva ko Imana hari byinshi yabakijije, yabaciriye icanzo bariko barabadodobereza ku makuru atariyo, babagiriza ko muri abarozi. Turabashimiye rero ko mwemeye ijambo rya Kiza TV mukaganira namwe. Yego murakoze cyane. Twizere rero natwe n'ikindi gihe ntitwabakenera ko tutazobakena. Yego murakoze cyane gose. Bakunzi b'ijambo rya Kiza TV, turabakengurukira ko mukomeza kutwereka urukundo, mukunda ibiganiro tubashikiriza. Subscribe ku muntu ryo bari ryo rya mbere agendeye channel yacu. Kuri microphone mwari kumwe nanje Alexandre Ndayikorere, inyuma ya kamera hakaba hari Gasuku. Murakoze, mugira Imana.